Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, hnub no coj peb tuaj cuab nas na. Kuv pom ob xub tsuag twm nyob rau hauv lawv cov hav nplej no na. Ces peb tuaj cuab cov tsuag twm no na. Cov tsuag twm tab tom noj nplej heev tiag tiag na, lub sij hawm nplej tab tom siav. Ces peb tuaj cuab no, lub no yog ib lub qhov tshwm na cov phooj ywg na. Lub puas tab ntawd yog qhov pleb, lub no qhov tshwm na. Nruj tiag tiag na. Txuas ntxiv lub no yog ib lub qhov pleb thiab na. Lub no yog ib lub qhov pleb thiab, pleb ntau tiag tiag ne phooj ywg. Lub no yog ib lub qhov pleb thiab. Peb sawv daws caum saib mus saib puas mag nas dab tsi na. Sawv daws nrog kuv mus saib saib puas mag nas na, cuab ib chim suav saib mag nas dab tsi na. Tam sim no ces tab tom cuab ntag os, tab tom cuab rau hauv no na. Cuab los hauv lub ncauj qhov no. Yog mag mas cuab hauv no thiaj mag ne phooj ywg na. Zaum no mag kiag lawm na. Mag kiag tus nas zoo no na. Mag kiag ib tug lawm ces tus nas no peb hu tias nas ntxim tsua no. Nej hu li cas, peb hu tias nas ntxim tsua na. Kuv Nyab Laj ces lawv kuj hu con cày na xwb tab sis mas lub qhov no qhov tsuag twm ho kuj tsis to taub meej thiab, ib txhia tias cày ib txhia tias dab. Tus no yog puas tag nws dhia qhov twg los nws los laij laij los ncaj mas no los nkag hauv xwb. No ces kuv kuj tsis paub na tab sis peb lus Hmoob ces peb tias tsua na. Ces nej nyob puas tias nej no nyoog tiag na. Lawv tias cày no zoo li tus mab thiab ne yom. Zoo tias tab sis taub ntswg mas nws ko xwb nej tias tsov quaj no.